Bébék apa né, Dok? Bébék. Apa tekoné? Aduh. Sinah ia ngrasang bareng. Ménang. Sadar. Serayang Suryo. Oh, senak Serayang Suryo, gending angok. Aduh, kéngkén. Lawan seni. Aduh. Om, mriki, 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 mriki. Mina bé apa né teka né sing tepuk né gedé. Om nén, ngaba sekop apa ngantosang truk né sing tawang. Adi ada bé ngalih gaé. Eh, sekarang matur sekarang. Hah? Anyo, anyo, nulung, anyo, nulung. Nulung, anyo, nulung. Apa? Oh, né bé duyung né. Mau ada duyung, duyung. Apa? Nyak né yo. Oh, nyak kén ia, nyak. Oh, apa ya nyak kén ia, duyungé adi ngaba sekop. Nyeng, nyeng, nyong. Kok ngantosang truk di jalan bypass. Kadén ci kalau burung, burung bias. Men, mené apa né neneng nyangket? Nyangket, nyangket, nyong. Apa? Nyangket, nyangket. Apa? Hah? Nyeno nyangket. Kena sangket. Oh, coba lu. Kadang cang main surfing bé. Nyununi banyak, banyak, nyemeng ayah banyak, banyak. Hah? Cing non amun nak nemu nak menyiak mau jadi nun. Nah, apa kata? Ya, apno yang ungun kan nyangket no. Oh, ya caplok, bunguté sangket. Uloh, semuanya. Apa kata? Né mau nyangket masang tengok ini nang menyu. Ben bendi ini nang menyu, nong uyung, nong ngenang, nong ngenang, nong. Oh, Om Nén. Om Nén, ada nak mancing, ci nyaplok, sangket tuh bunguté. Nyau. Habis salah lu sendiri sih. Orang cuman masang umpan, kenapa kamu yang terpancing? Nah, itu bahasa bermakna loh. Apa? Nyata nggak jadi B. Iya, ada, walaupun jadi B, berpikir dong, ini ada apa maksudnya? Ada kepentingan nggak? Ada mana? Iya, ini B nih. Ya, mana, mana ini B nih. Nah, nah, sabar, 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 sabar. Mas. Oh, ini kakio. Oh, baru orang kok. Nyaknyo. Oh, kakio. Nih. Kakio, ikan paus, ikan hiu nih, ikan hiu. Nyaknyo. Apa? Nah. Kakio. Nyaknyo, mak nyaknyo. Kuwi kéné bungut nak kenén patik kancing kéngkén manang pancing. Ah, kéné nah. Nah, nah, nulun ini. Nah. Ang, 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 ini. Ini. Yang, yang, yang. Petén dah sing kéné sing nyidang main lato-lato. Anu main lato-lato. Nek pancingnya bakat ulun leket di kelangkang kita. Ya, mancingnya amannya. Oh, gitu? Nu, macelep di kolongané. Macelep di kolongé? Nuni, nyuriang, mencak, macang, nyangit, masangé. Oh, gitu? Nengung, ini nang metu. Oh, berarti bena tengah, nu, tong ini bakal jembatan. Nenu nganyut, nenu nganyut. Toh, jelema apa ya béné? Ah. Nya, mi, jelema apa? Nah, bén gitu, kan. Oh, Nén. Oh, pancing ané, mi pancing nih. Oh, Nén, mi. Aduh. Wéh, ci dadi bé sing berpikir, tolé nak moné gedén pancing, lagut san ci kakio. Kakio. Amah ci masih sing penyah bungut deh. Amat gedén bungut. Masa kaya ci kakio ngamah né gini-gini, ilang wibawa jangé. Wéh, dadi, wéh, oh, ilang wibawa, jadi né ci gengsi demi berwibawa, tapi bungut ci kena sangket lah déné. Anak kleseng, kleseng, kleseng. Déngén, jalanan nih. Buka, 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 buka. Tahan lah, tahan. Satu. Aduh. Nyap, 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 nyap. Wah. Aduh, mémé. Wih. Mungkin ya gedén pales ya nih ini. Amat bobok pancing nih. Tapi bobok pancing. Tumben, oh, japé tumben pentas Got Center bobok aja nah. Wah, mungkin ya gedén pelampung nih. Angot lah, makanya, maunya enyek pancing, pancing kan gedé upané. Oh, gedé bayun yang amah. Ini bayar pancing, no. Pas kok gedé nang bayun cing amah, rogrek bungut ya. Oh, ini, ini bungut nih, oke. Makane yane makan, apakah itu baneh ataupun umpan, kadang ada sastra, ingen-ingen nang yan mau mantet. Saji bang sastra wuk bener. Nyak terus jenang ci wuk ben jenang. Benyah ben ci mau benyah ci. Siapa sih kita? Nah, ada gunaan benyah, eh? Dija ada gunaan benyah. Coba dong yang ngae lawar ram nangko tetek banyak. Benyah. Ya kan? Coba ngae lawar nangko mau bungkul nggak ada mau. Ci masih pelih nangko ada benyah nama leklek pancing di lama ci. Ini nak ayo nyot, nak ayo nyot. Apa? Nak ayo nyot. Nak ingun, nak ingat nah nih. Ya, men jani kengken jani urus nih, yang bu ya kene. Tuh. Nah, kene nah. Dadong. Ya kene, mana ya kene? Loh. Ini yang urinnya banyak di namanya. Ini yang lengah aja nih nanti bin. Cang sing ada urin gitu, jani solusina urin ae, ada di Segaro. Pitui basangé layak jaman jani gitu nak ngalap. Nak ewah ijuk jani bin jani. Benar. Banyak kan? Berarti nungtung aja madan anu uling ayon. Ah? Nya aluh ngaluh ngejeng nyajan nyajan ayam. Ya walau iya hi manusia itu ngawak ngetang dulu. Nah. Ini manusia angket amahnya. Aduh. Di puan. Apa? Tempah amahnya. Tuh. Eh, iya, ini nyedek nih, nyedek nih. Oke. Iya, ada B ben teko dia. Ada B, ada B. Mai, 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 mai. Ajakan makin wirasa. Mai, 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 mai. Dini, dini, dini. Oh, tuh, tuh, tuh. Nah, nah, negak kalau ajak makin wirasa lah, nah, pemecah kengken carane pang nyak suci segarane, pang nyak segarane bersih. Boleh ya, kok. Nih, buat tanpa kesadaran kita, ini dari segara. Nah, ini yang mana ini? Ulama kong telat samula. Siap. Kura-kura ninja. Minum, minum. Apa? Minum? Minum mana nih? Oh, penyu gitu nah, minum. Kadang makan di restoran, minum. Eh, weh, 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 weh. Eh. Mai, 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 mai. Nyiwat nyenyu. Nyiwat, nyiwat. Eh, daya anci mah ada Bu Gubernur kemo, Ci. Angker ya, Bu, iki penyu lengah. Dong-dong tua di penyu. Engkene, engkene, apa sebabne? Maklum, menyu nak asam urat dong. Apa? Asam urat penyu. Asam urat? Ya. Ada penyu asam urat? Anu lebih sama kacang itu. Dija ada penyu sama kacang? Mana iyo ini yang mat aluh ini belanja bahan itu. Ini, ini, wah, ini, aku mirip kalau si Anto. Ini, ini, ini. Ada yang, ada yang enak kengken, enak kengken. What happened, you know? What I doing? What can I do for you? Kamu nanya? Anjing, aku nanya. Kengken, kengken, jero-jero penyu. Kewah. Apa ke kewah itu jani santai-santai kan? Hah? Ruwet-ruwet. Dadi manusa kewah. Ih. Tawang ci cang riwayat cang dadi penyu. Engken riwayat lah, belum. Pidan cang tebitesan manusia. Oh, pidan cai dadi manusa? Sing nyak cang dadi manusa, Bin. Kemudian sing nyak dadi manusa? Ngadene cang dadi penyu. Apa kranane ci dadi penyu demen? Dadi penyu sedikit bicara banyak kerja. Memang lu, adi ci bisa orang sedikit bicara banyak kerja, kan udah, aku begini. Contoh. Contoh. Penyu dadi kehormatan. Dadi hari raya penyu seluruh dunia. Tepuk tangan untuk penyu. Sing ada hari manusia seluruh dunia, oh. Penyu dinobatkan sebagai dasar penawang nala di Padmasana, di pura tongkotne. Tepuk tangan. Woi, aja mi bana pesu demen ternyata di penyu. Penyu selalu dilindungi oleh pemerintah. Wih. Kau dah mana jadi penyu? Penyu paling tenget, nyén bani nampah penyu, sing buungan bakal makerangké. Ada jelékné. Di sing tawang kén pemerintah ci tampah dadi tai nasi ya tatanon tawang. Tawang ci sebetné banci. Hah? Sing cara dadong. Engkén dadong? Dadi siap. Maksud ya? Ini ada di siapa? Ijo luung né, mataluh abugul lebihan pedeng. I penyu mataluh cepok 2.000. Ah, cepok. 5.000, 100.000, yé tali. Ani wuk di penyu no. Apa no wuk? Lebihan mataluh. Oto demen di penyu, bisa sedikit bicara banyak menghasilkan. Ijo luung né siap cara dadong. Eh, yang ada benak pedidi. Apa buin ada siap? Dua obsesi di dunia. Apa tuh? Siap impor, siap lokal. Oh, nakon makna nih. Yé, yén siap lokal. Engkén? Sama jagung kénané memelihara. Bener. Ya, sing jagung ama. Apa? Timpal contoh malu. Siap lokal tuh. Siap lokal. Yén siap luar. Iya, siap lokal. Mama ada dom apa ada apa bedik. Bedik ada bedik dom. Bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi. Wéh, nak onyang ngelapa menah. Cai dhuwur dadi Bedawang Nala, coba nang yén nama yanyo, yén sing ada siap, dija ngalih penyu brumun. Ada nama caru nganggo siap, apa ada penyu biing. Siapa ngenyumio butuh kalau mau kejangan kalau ada caru resi gano ayam panco satu. Siap tuh gunane ngeteko ya besik mataluh yang orang aja ning ubuh. Jero tiang mataluh niki besik, balen taluh tiange, yen sakit dot yen nduk bayu ngan taluh setengah matang ambil niki gitu ya. Dadi mataluh berara aci siu, den dunguang ci, den kom ci. Taluh yen siapa kom ketingali ama panak netu dulu dana li amaman. Itu berarti siapa lebih banyak bicara tetapi bertanggung jawab. Ci sedikit bicara, ci sing bertanggung jawab. Iya. Coba di sekolah, anak-anak meningkatkan kedisiplinan. Pasukan, siap, gerak. Ada nah orang pasukan, penyu, gerak. Eh, dong. Cing, cing. Eh, penyu, cing ya. Opak, eh, nyiken Bu Gubernur. Engkau dong nang ngalih pemerintah. Masa cang cici, cici. Nak ngoyong. Nih, alur cerita kijo nih, adi pengaluh dia. Cang lintungnya kijo kalakuan alur ceritane. Hei, si awak Telmi tengili banjir. Awang Telmi. Apa? Telat mikir. Eh, bekas pas bekeliwat pikiran cai ijo lakone nih, cang sing bang idih taluh ben deh. Lintungnya taluh, taluh tuh. Weh, nene makang ya nih, gua demen ci dadi penyu dadi kaki, ane kangen ya nih apa? Apa nih kel kangen tuh orang ken dadong? Ini ane kangen sing gitu. Apa? Ipidan jaman malu ada segara tanpa tepi. Dini dialuh i penyu bakal mataluh sing ada nak ngulkul. Bener. Mapan segara tanpa tepi. Benar. Nu ada. Jadi mabanding. Kengken. Segara liu misi tepi. Oke to. Angkale tongos penyu mataluh sing ada. Paling i penyu mai kemu rana runu i penyu. Oke to. Oh. Alih nak tongos. Anu nak mani-mani punuang raga turu penyu yan bos ketua tongos mataluh demo nah. Kami kumpulan penyu. Nyak bo anggon karang bo. Eh, penyu sing dadi mekang ke kita, yang namanya perubahan yang paling kekal, itulah yang kita bisa terima. Semasih kita bisa mempertahankan populasi kehidupan para ikan semuanya. Yang mana patut dikembangkan, yang mana patut dilestarikan. Gitu. Nah, ci sing ada teman ci. Ini walu ini nyong. Ya kan? Aduh, inget nyong. Ya kan? Ih, nyong onen ada ane madan daratan. Ah? Nak segara ane ini paling tegah sejati. Segara paling tegah? Ye, ane ada di segara, makanya apa ane ada di gumi di daratan? Ah? Ada di segara. Oke. Ane ada di daratan konen karuan itu. Oh. Isin segara sing ada di daratan. Sing ada di daratan. Nah. Tuh, kotak meneng segara. Né jani lantas sing cai makaangan kéto, sing dadi makaangan, jani kénkén ben carané pang nyak bersih segarané, lestari, pang nyak mengapa dan nganutang Segara Kerthi to jak makejang. Nah, tuh dadiné pang. Né masih cang sing nawang, dini patut sekelidi malu. Selidiki. Aduh, maselidiki. Nyam. Né, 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 pamekas, dodo nyaman ciné, keluarga anjit lah mati, dodo. Nah, nyaman, iya, dadiné. Dodo, dodo penyu bentuk méh, ratu, pengénték. Panak-panak ciné marekan mendukung pengénték. Aduh, anu jebak, nyaman-nyaman yang di tengah jaring né. Apa? Jaring anyut. Jaring. Au, ya anyut yang nunduk, oh, pang anyut ini. Tuh, tuh, aduh, né, panak-panak penyu tuh tukik liu jeneng, oh, tukik liu bergelimpang, aduh. Oh, oh. Aduh, aduh, menék tukik iko pelaponé memunyi ya tukik. Tukik. Tukik anak né. Oh, tuh tukik. Nah. Oh. Tuh. Ulian ada bangkén beburon mah dini sambrag di segara. Né, mih, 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 liu mah anyut. Anéh dadiné, bon yéh anéh. Ini kan telepon Ida Betari. Ah. Wah. Lo, lo, lo. Anyut telepon ya. Adi, adi, si, adi, celep-celep, Bang Bos. Apa nak tuh yang sing celak, sing nyagasir, ban nyelak. Udah ini mah telepon ini. Swastiastu. Pinyung anu, pinyung anu. Bang muk mumanyang. Bang lebih jelas jangan mengeluh. Kasih awak muani adi mengeluh. Mak, ini, mak, ini. Ah, gitu, nah. Aku juga galau kok. Ah, Swastiastu. Aduh, ah. Boleh, Bu Putri Swastini kata pun nih. Nyanyi imun. Nengok si malu. Ah, ini, ini, ini. Ratu, Swastiastu, pasang kabeh titiang Kadong Renot puniki nganganing panebene makejang. Nggih. Puniki cemer, cemar puniki segarane Ratu, Betara punapi antuk. Aduh, aduh. Apa? Bingung nanya, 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 nanya. Coba tawang lanyi ngadi tegang, Jio. Aden, nanya, nanya. Tuh, cing lah sangkét, cing. Inggih, Ratu, yang sampun icén Ratu titiang kewenangan Ratu Betara Ratu Segara, titiang malaksana mangkin pang ten pocol titiang dados sisian Ratu tiang Kadong Renot sareng Cedil. Nggih, pastu titiang mangkin bangké punika. Aduh. Nggih, ngomong nyanyi. Kekek. Tegas Bapak Sida. Yen to, dong. Nah, Dadong. Pasih tersesat pertiwi. Ya. Apa sebagai wahana kehidupan, apa tanam, apa celak kita mentek. Apa kepulang di segara kita ke dadine. Ya. Surya kadi mentek-mentek, nanam biu ne mentek bebuah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanam mang nyepunyan duren mentek buah apa? Duren. Sing mungkin poh. Ya jani ada buka wangke beburon nyeng laksanane. Limpang. Wang mawalik, ala ulah ala kang tinemu. Ayu kinadi ayu kang kinadi. Wijilaken kunang kawisesan panugrahan Ida Hyang Betari Ratu Segara. King mungala. Apa, apa? Mamanyo, mamanyo. Pastu jani mino-mino bangke-bangke beburonane, pang mawalik nyen jani malaksana, cini bagian ditu, datang di raja-rajane. Pang kelane lingas segara, ah. Nah. Cang mastu jani to. Jadi, Ida sampun memberikan kewenangan SK resmi dari Ida Betari Ratu Segara. Wih, tapi cang konden mah nomor nik kengken. Kan tidak berani mengambil tindakan tuh. Ya, saya ngado Yang penting SP, SPKJ. Yang penting mah anu izin. Meskipun sing punya nik, tetapi kemampuannya sudah bisa diandalkan. Kan itu apa gunanya kita teori terlalu banyak, tetapi kita bisa berbaur dengan masyarakat, memperhatikan kepentingan kesusahan masyarakat. Kan itu, nah. Tadi nah, pejabat betul senawang tadi, Nah, tapi kene dong, tapi kene dong, tapi kene, kene. Mantro mastu. Nah, mastu. Pas ya nawang cangkin mantro mastu. Kan panca pastu cang panca ganteng dong. Ini cang hitung ibadah kan yen sing nawang mantro mastu, coba mantro Bayu amo. Apa? Mastu sing ada Bayu. Mbakne ane. Mbak tu. Bayu. Mastu sing ada Mbak tu. Ngae kan. Tunggal satu ida. Bayu tekaning ida. Angredana Ida Sang Hyang Pasupati. Apan asung kerdung gelang Ida Hyang Betari Ratu Segara. Ha, hanyu. Lamakan. Yo, yo, minggih, ha, ha. Mulai, mulai. Terakhir minggih, ha, hanyu. Apa? Ha, hanyu. Terakhir. Cing, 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 nah. Orang ni, Yap. Wah, mayang, mayang, mayang. Ah, nyangat kan nguk mantan tani. Nyanyi, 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 ore no. Makejang sing bisa, I Penyu bakal nunas ica. Kéwala pang nyak nganutin sor singgih luan kalawan bén. Lugra Hyang, titiang mohon izin, titiang jagi nunas ica menghadap ke luan. Menabuh, nong nanging nong pakjang. Oh, sing jahat gamelné to. Nih, ayo, nih, ayo, main, ayo, ayo, ayo. Nanti sing bisa bang, dong. Wah, kulon sang-sanganing paran dumadi. Apan maka cadu sakti, Prabu Sakti, Wibu Sakti, Kriya Sakti, lan Jenana Sakti. Apan maka sakti jagat raya, pakulun Hyang Betara Ratu Segara. Wus kanugraha lawan sira Hyang Geni Jaya. Lamakane sida. Mastu kunang wangke-wangke wewalungan. Iya ta sida matemahan merana. Anu ngakunang sabda bali kapagrana sira Sang Hyang Wana. Saksana! Mada-mada ni bisa berkembang biak menjadi penyu lebih banyak di segara. Oh, diulang, men. Lamat né, lamat. Pada né pasti kal dadi penyu stunting né. Né, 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 nyemuk, né, né. Nah, makanya stunting itu perlu gitu kan. Dong, ya gitu, pemastum dong, né. Bo, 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 bo. Wangke, wangke, beburuan, betemahan, merana. Aduh, antiang yéhing tegeh ané lawan mename. Apa? Antiang yéhing nengah sama name. Tegeh lamun rabe ya. Ya hujan no. Duduk lalu malu. Duduk lalu. Duduk. Tulung ya, Bos. Ndak bagi-bagi honor. Melang ngopi yo nyanyi. Pang kain anak penyu ngomong aluh nyanyi. Ni nak sampah lokal ni. Coba ni. Oh, sampah lokal makejang ni. Oh. Adi tuyuh ai bana tunan kusuat aluh. Jadi entong aja to. Oh, ini sih. Itu kita komplain kan sih? Sengaja ini real, real. Ini saya menghargai kreativitas seorang seniman yang lebih tua dan ya, banget ya. Nyeh, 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 nyeh. Engké, engké. Iya, hé, ongkep. Iya, ongkep adi kemo dia. Bang Bingki no masa ongkep mai. Wah, manusia corah kuingan itu. Iya, kitandang larantu apan ala ulah alokang tinemu. Riwus kepastu ikanang wangke beburon. Matemahan merana biatu angel. Aduh, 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 dadi merana. Iya, iya, dadi merana. Aduh, mémé, aduh. Wah, merana, aduh. Merana jani. Aduh, kemarca merana, kemarca. Ini akibat dari kecerobohan manusia nih.